Ces zaum no ces lawv yuav los no tam sim no yom, los ces ib leeg yuav los mus khaws ib lub npias ib lub cawv no haus txais tos xyoo tshiab. Muaj li cas los peb nyob peb tos tos, nruab hnub no los cia siab yuav tuaj pab muaj qhov tsev, muaj qhov Ua li no yog me Yawm Loos, thov txim koj txhob xav li cas tias hnub no koj tuaj lawm ces ua li puas tas kuv tham na, koj pab ntuas yam phem yam zoo mus rau muab rab txiab no rau koj txiab toog txiab los koj txiav yam phem zoo. Nej haus, Peb tsoom Hmoob, xyoo no yog xyoo laus taag xyoo tshab tawm tuaj. Kuv yuav txav txuj hlua no no ces yuav txav kev phem kev qas, kev tshaib kev nqhes, kev pluj kev tuag. Kuv tsis txav kev kwv kev tij, tsis txav kev noj qab nyob zoo, kev muaj txag nplua nuj, kev muaj tub muaj ki, kev kawm txawj kawm ntse. Kom xyoo laus no moog no ces kom tej phem kev qas kws peb tsev neeg Hmoob pheej ntsib kom peb yuav tsis pum ntxiv lawm, kom peb yuav tsis hnov ntxiv lawm. Kuv txav no ces kuv muab txav moog kom tag na, peb suav dlawg txhob nyuaj sab lawm, txav moog kom Yawm Saub foom koob hmoov rau peb. Ces thov txim ntau, pab thaj pab mab xws li yog zoo siab, nim no xws li yog neb yog ua twb txiav yam phem yam zoo mus ces hnub no xav thov kom peb nyob hauv no, xav kom koj txiav plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo foom yees foom yam uas zoo pub rau peb cov Hmoob no thiab. Tsis tas li ntawd ib qho ua ntej, txiv Nais Phoo, koj los tuav lub nim no meej mom tau 50 xyoo tuaj tam sim no. Yog li ntawd kuv xav kom koj thov txiv Nais Phoo nws lub txiaj ntsha txiaj ntsig lub power no peb nyob qhov no, kom peb me nyuam Hmoob yuav muaj txoj kev sib nyiam sib hlub sib pab rau tsoom nim no peb tsoom kwv tij Meskas tib si, es kom peb muaj txoj kev noj sib hlub haus sib cia li thaum peb yog CIA, cov CIA ub tuaj es nim no los peb sib raug zoo qhov ntawd na. Ib qho koj txiav tas ces xav kom koj ho los mus hais tias thov txiv Nais Phoo muab pov tus ntsuj duab ntsuj plig rau peb nyob ua lub zos no tso. Thov caw koj na. Ua ntej tshaj plaws na, kuv tuaj dleb dleb tuaj, kuv yuav txav txuj hlua no, tsis koob tsis no rau nej. Thaj Nais Phoo Vaj Pov, ua ntej tshaj plaws kuv yog Paj Mab Thoj Qoj ib tug dab laug. Ua neej nyob tas neej koj yeej fwm kuv tsoom quaj koj ncaim tub sa lawv los koj tsis koob tsis hmoov rau kuv. Nais Phoo, hnub no kuv yuav lug txav lub paaj no, txav tseg koob tseg hmoov rau peb cov Hmoob nyob rau lub Hev Fum hauv no. Thov koj lug tso los kom tau kev zoo rau puab nyob, tseg koob tseg hmoov rau puab cov ua laj ua teb hauv no. Koj lug pov fwm peb cov Hmoob nyob hauv lub teb chaws no, Es yog li no thov qhuas koj hab rau fwm koj, kuv Paj Mab Thoj yuav txav lub paaj, txav tseg koob tseg moob, plig nyaj plig kub plig tub plig ki, kev noj kev ntswg nrug me nyuam, kev txawj kev ntev yuav nrug me nyuam, tej nyaj tej txag los yuav nrug me nyuam, ib puas yam tsaav, lub meej mom lub koob meej, lub Paj Mab Thoj tau qhuas mej lawm, mej yuav txais lub hwj chim, lub meej mom lub koob meej. Yog li no mej tsev Moob nyob hauv no, nrug rau nam txiv kwv tij neej tsaa mej tau koom kuv Paj Mab Thoj tuaj txav tub hluas, tsav tseg koob tseg moob tseg kwv tseg tij, tseg plig tub plig tij plig tij plig nkawm, kaab tshoob kev kug tseg rua mej nyob, kev kaab tshoob txuj kev zoo nyaj txag hab kub tseg rua mej. Es thov qhuas mej, thaum mej tau txais Paj Mab cov lug lawm noj qab nyob zoo. Kiag tau lub paj los ntawd na. Paj Thoj Paj Mab los mus rau tsoom nom tsoom tswv me yawm mus num tuam, nej cov coj noj coj ua hnub no nej yog nom yog tswv, nej tuaj foom koob foom hmoov, foom lug nyiaj lug kub, foom plig nyiaj plig kub rau peb Hmoob community lawm. Yog li nej tej lug nyiaj lug kub plig koob plig hmoov, peb yuav coj mus ywm li nkaus rau peb me phav puj tso li tsis pub ploj, tso li nti rau peb me phav npuag kom tsau li nti. Txij hnub no mus los yav tod peb Hmoob community county tej tub tej ntxhais loj los yuav tsis nuj yuav tsis nqi, peb cov niam cov txiv los yuav tsis tshaib tsis nqhis na mog. Es ua tsaug rau nej cov lug nyiaj lug kub os. Yog li no nej cov thawj coj thiab nej ob tug puas tsuaj xeeb nej kuj tuaj qheb peb lub tsiab peb caug lawm. Yog li no thov caw nej los na, es thov caw nej los es koj nej ho los, nej lawv sawv daws los na, los saib peb qhov no peb kuj muaj ib lub me nyuam kev ua huaj me me qhov no yog peb Hmoob keeb kwm nyob qhov no thiab. Now it's time that we have officially opened the Hmong New Year celebration. So we welcome everyone to come in. Here we have a small art gallery. All the picture right here reflect the Hmong history in the past and how we came to this country and why we're here, why we celebrate the Hmong New Year. Even though it's a small art gallery, we tell a lot from the Hmong people. And we welcome everyone of you come. Yeah. Thov caw nej sawv daws na, nej los ces nej ho pab los txais cov qe yog tias qe koob qe hmoov thiab los mus lub dej koob dej hmoov. Peb zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj, nej tuaj deb tuaj ze tuaj, nej yog peb nyuam qhuav tshwj xeeb. Tshaj plaws ntawd nej cov pab thaj tuaj kev deb tuaj kev ze tuaj, nej yog cov tuaj mus txhawb peb koom haum, nej cov pab thaj tsiab peb caug tuaj txhua txhua lub nroog tuaj, nej yog peb cov qhua tshwj xeeb, nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij uas nej sawv daws kuj yog hais tias tsis lub sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus tuaj txhawb peb hnub no, peb Hmoob tsiab peb caug hej huam kuj ua tsaug rau ntau rau nej. Tsis muaj dab tsi nej los nej pab txais ib lub me qe koob qe hmoov los mus hauv lub dej koob hmoov rau xyoo tshiab no kom nej xav dab tsi los tau raws lub siab xav, kom xyoo tshiab no ua yam tus los raws lub siab xav. Nej tuaj txhawb peb lawm, peb yuav nco ntsoov nej tus siab tus ntsig. Nej los hauv no ces thov caw nej nkag mus rau hauv peb lub tuam tsev, es kom nej ho mus nrog peb nyob hauv thiab. Hnub no yuav vam vam kom nej sawv daws na tuaj txhawb peb na. Okay, once you come in, we have a egg and we have a small celebrate toast and drink. Please take it one. We really appreciate your time, your effort. You come here. Happy New Year. Later you go into the building and we will start the program. After the program, we will have a lunch. So please take your time and spend your time with us. And after the program, Happy New Year. Afternoon, good, good. Happy New Year. The evening program. So please, you're welcome to stay with us until midnight to enjoy and continue. Pab thaj nej cov tuaj kev deb tuaj na, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na, tuaj txog lawm peb lub zos no, zoo siab, lub zos me me, tiam sis sawv daws kuj nyob zoo siab. Happy New Year. Txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj thiab peb zoo siab kawg nkaus na. tuaj txog lawm thov caw nej tuaj mus koom peb tsiab peb tuag hauv no, tuaj mus nrog peb txhawb lub tsiab peb tuag no, kom los lub tsiab peb tuag lwm qhov thiab. Peb kuj ntxom hauv no txawm tias tsis yog lub zos loj loj zoo li nej cov zos rau nram, yog lub zos hais tias muaj kwv tij neej tsa, muaj cov niam cov txiv sawv daws tuaj nyob tuaj nrog txhawb thiab. Yog li no ua nej sawv daws tsaug ntau tuaj nrog peb koom tsiab peb caug hauv no. Sawv daws tuaj lawm los khaws ib lub qe na, lub qe hmoov thiab los mus haus ib nkhaub li no tias dej koob koob hmoov rau xyoo tshiab no kom nej xav dab tsi los tau dab tsi.